¿Será que sí atrapó algo? Luego de que en todo el país se esperaba con ansias y urgencia la temporada de lluvias para calmar las afectaciones de la sequía, ahora también el agua causa complicaciones en ciertos lugares. Tal es el caso del municipio de Pabellón de Arteaga en Aguascalientes, donde las fuertes lluvias inundaron una buena cantidad de calles. Pero en medio de la situación, se captó a un hombre que salió a pescar. Sí, así como lo escuchan, a pescar en medio de las calles inundadas. Esto es Informativo MX en Aguascalientes. Yo soy Paula Real y para esta y más noticias nos puedes seguir en todas nuestras redes sociales o descargar nuestra aplicación Informativo MXN en todos tus dispositivos.